Ngwaneso ya halalana a ratehang, re tswela pele ka motsotso ona hape ka thuto ya rona. Re ntse re tswela pele moo re ithutang ka efangedi ya mareka. Efangedi ena ke ya pele ho di efangedi tse 4 ya ho ngolwa. Mareka ke yena mohlodi ho bana ba babedi, mohlomong le wena wa boraro, le ha yena wa boraro e leng Johanne qetellong mane yena a sa nka haholoholo mona, empa ditaba tse batlang di tshwana di hlaha mona. Bana ba bararo e leng Mareka, Luka le Matheu, ho bo qetelle ho thwe ke ba nang le tjhebo e tshwanang, ba shebile ka tsela e tshwanang. Hangata ho thwe ke synoptic gospels, e leng hore ke ba shebileng ka tsela e tshwanang. Bana ba babedi e leng Luka le Matheu ba nkile haholo ditaba tsa bona ba di nka ho Mareka. Jwale thuto ya rona e ntse tswela pele hore re ithute ka Mareka, efangedi ya Mareka. Tsatsing lena re nka thuto ya borobedi. Kajeno e re nkang ho tloha kgaolong ya pele, temana ya 12 ho isa temana ya 13. Temana ya 12 ho isa temana ya 13. Ha re hle re bale he jwale. Ha re bale temana ena ya Mareka, kgaolo ya pele, temana ya 12 le temana ya 13. Yaba moya o phakisa o kgannela Jesu felleng. A nna ba felleng ka matsatsi a 40. A lekwa ke Satane. Ona a le hara dibatana, mme manyeloi ana mo sebeletsa. Yaba o phakisa o kgannelwa, moya o kgannela, phakisa o kgannela Jesu felleng. A nna ba felleng ka matsatsi a 40. A lekwa ke Satane. Ona a le hara dibatana, mme manyeloi ana mo sebeletsa. Ke thuto ya rona ka lena, re nka le ho leka ho manwa le utlwisisa Mareka tlasa palo ena. Ha o sheba ditaba tsa ho lekwa ha Jesu ke Satane, o tla di fumana ho Matheu kgaolo ya 4, temana ya 1 ho isa temana ya 11. O fumana hape ho Luka kgaolo ya 4, temana ya 1 ho isa temana ya 13. Nka thabela hore o go di bale, fumana monyetla wa e bala, empa nna hantle ke tla sebetsa ka ena e re e badileng ka lena, e leng ho Mareka kgaolo ena ya 1, kgaolo temana ya 12 ho isa temaneng ya 13. Taba ya ho lekwa lefelleng ha Jesu e hlile bolelwa ke Matheu le Luka. Diefangedi tseo di kentse ditaba tsa teko ka ho hlaka le ka ho pharalla ho feta tsela eo Mareka a sebetsang ka yona. Ke ne ke na le monahano wa hore ha ke ntse ke hlopha thuto ena, ke hle ke kenelle hore le utlwe hona Matheu na reng. Re kenelle hantle hona teko tsena na Luka ena o na di bona ka tsela efeng, o itseng ka tsona. Ha motho a ka botsa hore na ke eng ha batho ba sa tshwane, ke ka lebaka lang ha Mareka a sa tshwane haholoholo le bona bo Matheu le Luka na. Ke eng ha Mareka na a fapana le bona? Mme ha eba motho ana a botsa potso eo, ne re ka re Mareka o ngola a shebile sepheo se itseng hore babadi kapa batho ba tla utlwa efangedi ena ba tle ba tshware sepheo sa hae sa bongodi. Ke hobane ona sepheo se itseng, mme o batla hore batho ba tle ba tshware sepheo sona seo. Jwale ha re shebeng, re kgutleleng mona tabeng, hang ka morao ho ntho e kgolo ya bohlokwa e etsahetseng ho Jesu, e leng kolobetso.
moya wa Modimo o ile wa mo kgannela lefeleng. Hang ka mora ho tshebetso e kgolo e kana ntho e kgolo e etsahetseng ho yena, moya wa Modimo o ile wa mo kgannela lefeleng. Taba ya hore o ile a kgannelwa e bontsha hore e ne se ka boithaopo ba hae, empa moya wa Modimo ke ona. Moya wa Modimo e ne le wona jwale o nkileng karolo mona. Moya wa Modimo wa mo kgannela lefeleng. Moya wa Modimo ke ona o entseng taba yona ena. Jwale ha motho a sheba Bibeleng ya puo ya Sekgiriki, o bona lentswe leo re le bitsang ho kgannelwa. Lentswe lena kgannelwa, ha o sheba hantle Bibeleng moo, o utlwa eka lona le bolela hore a sutumeletswa, kapa a akgelwa. A sutumeletswa lefeleng ke moya, kapa a akgelwa lefeleng. A akgelwa lefeleng ke moya. Ha o sheba seo buang ke Paulus lengolong la pele ho Bakorenti kgaolo ya 9 temana ya 16, o bontsha hore molao wa efankgedi o mo tlamile, o sebedisa lentswe leno, o mo tlamile. Molao wa efankgedi o mo tlamile. Jesu o tlangwe ke moya. Jesu o kgannetswe ke moya. Jesu o sutumeleditswe ke moya ho ya lefeleng. Re lokela hore rona ba bolelang lentswe la Modimo, ke bua ka ba bitsitsweng, ka bashemaedi, bareri, baruti, baboledi. Ha re tsebeng taba ena, ho na le moo Modimo a ka o kgannelang teng. Ha re lemoheng taba ena hore ho na le moo moya wa Modimo o ka o kgannelang teng ntle ho thato ya hao. Moya wa Modimo o tshwanetse o tla sebetsa jwalo ntle ho thato ya hao. Ho na le moo moya o tla o kgannela teng. Modimo a o tlama ho etsa ho hong. Jesu le yena Modimo ntatae o mo rometse moya o mo kgannelang ho ya lefeleng. Jwale re ka bolela hore na lefella moo o na etseng, kapa lefeleng moo o na etsa eng. Ha re shebe lefeleng mona, lefeleng e ne le sebaka se nang le leralla la majwe dipakeng tsa motse wa Jeriko le Jerusalema. E ne le sebaka se hlobotseng haholo, hobane ho ne ho hlile ho sena dimela tse neng di le teng, ha e se dihlahlanyana fela moo tsa dimela tse bileng di hlabang. Tikolong eo ho ne ho se letho le tsamayang, ho ne ho sena baeti ba tsamayang moo. Ho ne ho thutsitse, kgotsitse ho itse tu, ho se letho. Ho ne ho se batho ba tsamayang lefeleng moo. Ka lebaka leo e ne le sebaka se ngwese se sa ratweng ho hang ke batho. Jesu moya o mo kgannetse moo ho leng jwalo. Ho ya ka mareka di dibatana ne di le teng moo bakeng sona seo. Diphoofolo tse hlaha, diphoofolo tsa naheng.
hana ke mang ya ka tswang go ba habo a sia metswalle ya hae a ya tulong e lefelleng. Na ke mang ka tloelang batswadi ba hae a tloela mang kapa mang a ya tulong ya lefella e jwalo ka yona ena na? Modimo ha a laetse taba ho mang kapa mang, o lokela hore motho o lokela hore a etse. Ha Modimo a laetse, ha Modimo a buile, mang kapa mang o lokela hore a tla phete sena se buitsweng ke Modimo. Re le batho re rata hore rona re dule moo ho le monate, moo re bonang metswalle, moo re bonang bana ba bo rona, moo re bonang bana ba rona, moo re bonang ba habo rona. Yesu yena o kene boemong bona hobane moya o no mo kgannetse teng. Moo o bile teng ka matsatsi a 40 a sena monyetla wa ho kgutla. Ke hona moo a kopaneng le moleko. Ke buile ka lefella hore ke tulo e jwang, mme ke hona moo ma kopaneng le moleko. Ha re ke re ikgopotse hore na sepheo sa Mareka sa ho ngola efankgedi ena e ne le sefe. Re ile ra re taba ya pele, ho bontsha hore Jesu e ne hlile le motho ka hara batho, mme e le motho o tletswe ke moleko jwalo ka mang kapa mang. Ke sepheo sa Mareka sena hore a lemose taba eo hore Jesu ke motho, e ne le motho jwalo ka mang kapa mang, le yena o fumane moleko. Meleko e teng lefatsheng e amana le batho, kapa meloko e teng lefatsheng mona e amana le batho, e lokela hore e lwantshwe, e hlolwe. Ena ke thuto e kgolo ho mang kapa mang tshebeletsong ya Modimo, bao re leng batho. Hangata re tla fumana re fumana dintho tse e leng meleko maphelong a rona. Hangata ha kopana le meleko e itseng e re lekang, re nahana hore ho molemo ho baleha meleko. Re batle ho ya moo ho phodileng, moo ho leng monate, moo seng meleko. Mareka o bontsha hore Yesu o lekilwe matsatsing ana a 40. Moleki ho thwe ne le Satane. Ke hore Satane? Kapa ke mang? Satane ke mang? Kapa Satane ke eng? Pele ha ke tla tabeng ena ya hore na ha re qale pele re hlalose moleko kapa ho lekwa, pele ke tla ho taba ena hore na Satane ke mang kapa e ne le eng. Moleko, ho lekwa. Moleko ho tla tswa lentswe lena, ho lekwa. Ho lekwa ha se ntho e mpe ka boyona. Ho lekwa ha se ntho e mpe ka boyona. E lokela ho etsahala ho motho e mong le e mong. Ha ke retse mohlala, o tseba jwang hore o fetile sehlopha sane sa pele seo o neng o le sona sekolong? La tseba jwang? Ha ke re o ile wa fuwa diteko, o ile hangata re atisa re ke test. Haeba o no sa ka wa lekwa hantle, o no tla o tseba jwale hore na o boemong bofeng hona jwale. O tshwanetse o lekwe, mme moleko o lemohe. Moleko ke karolo ya hao, ke karolo e o hodisang. Hona ka jeno lena o hokae wena? Boemong bo leng ho bona o hokae hona tjena? Nna ho ja ba ka ba feta diteko tse itseng, o ka o le mo le hona teng. Na o ka be o le moetapele eo re o bonang o le yena ka jeno, haeba o sa ka wa feta tekong?
ha ngwana ya ntseng a ikisa ho tloha mona a ya mane ka maoto le matsoho kapa ka mangwele le matsoho, jwale a batla ho tshwana le ba tsamayang ka maoto a bona, ha ke ngwana eo o tla bona sa ewa fatshe wa jwale o tshwanetse a phahame, a wele fatshe, a phahame. Ho ka thwe ngwana eo a hladile fatshe hobane jwale ha a phahame, ha a dutse fatshe, ha wa tsamaya wa ho ka thwe ngwana eo hobane wa wela ke taba hore a dule fatshe. Teko e lokela ho etsahale mang kapa mang, ha ena phoso. Jesu a ikgannelwa lefelleng ke moya ho ya lekwa ke Satane. Maemo ao meleko e tlang ho wena o le motho e ka ba maemo ana. Taba ya pele, 1, taba ya pele, e romathile hantle, o ba siile kgweleng lebelong leo mathang ho lona, ebe ho fumane hore o ile wa tlola mola wa hao wa wela ka wa kena moleng o mong, ho bo so thwe o disqualified. Taba eo ke moleko, o no matha lebelo empa o tshelela ka lehlakong le sa tshwanang ho tsamaya ka ho lona. Taba ya bobedi e kare e re o tswa kerekeng, o tswa tiiseletswa, ebe e mong wa o sheba ntho tse monate di etsahetse ka wena, ebe wa o soma hore o nahana o betere na. Ke moleko. Ntlha e nngwe, ebe o nkile selemo o sebetsa ka thata maemong a seng matle a bima, ho bo ho thwe ha wa etsa letho qalong. Ha ke wa bona taba eo ke moleko. Jesu o na tswa tshebeletsong ya kolobetso, mme ha etswa metsing, ke a kgola le hopola ke thuto e fetileng yona nakong e fetileng, ho etsahetse tsena, mahodimo a ile a buleha, a bile a phetleha, moya wa theohela ho yena o le jwalo ka leba. Phatlalatso ya etswa lehodimong hore enwa ke mora wa Modimo, eo Morena Modimo a kgatiswang ke yena, mo utlweng. Jwale motho eo ho etsa tse dintho tse kgolo ha kana ho yena, o se a lekwa jwale. Ke moleko, o sa lekwa, o lekwa ke Satane. Ke diteko tseo o fetang hara tsona, moo jwale re tsebang hore na o mang. Haeba ha o so fete hara diteko, re sita ho fumana hantle na o mang. Ke diteko, ke mefuta ya diteko tseo fetang hara tsona, moo re tsebang hantle jwale na o mang. Diteko di tla o tsitsinya ha bohloko, empa o na le matla hodima tsona. Le ha ekaba ha o hlokomele, tseba hore o na le matla hodima tsona. Ha re bala lengolo ho Baheberu, kgaolo ya 4, temana ya 15 e re, ya 15 le temana ya 16 e re, hobane mopriste e moholo eo re nang le yena, ha se ya ka sitwang ho re utlwela bohloko mefokolong ya rona, hobane o lekilwe nthong tsohle jwalo ka rona, empa ha ka etsa sebe. Ka baka leo a re atameleng ka tshepo tirong ya mohau wa Modimo. Hona re tla hore re tle re bone mohau, mme re fumane lereko, re tle re thuswe nakong e loketseng. Baheberu kgaolo ya 4, temana ya 15 ho isa temana ya 16. Temana ena le 13, karolwana ya bobedi ya teng ke yona ene e reng a lekwa ke Satane. A lekwa ke Satane ke karolo ya temana ya 13. Jesu lekilwe ke Satane, Mareka o rialo, empa ha bolele hore na jwang. Matheu le Luka bona ba hlalosa hore na ho ile ha etswa jwang, ha ho etswa jwang,
e tla re ha mane karolong yane ya o etsang di-comments mo tla etsa di-comments ha eba o tla hloka tabena hore tle re hlalose tabena ya rona Matheo o reng o ga lekwa jwang kapa Luka o itseng re tla etsa jwalo empa sepheo sa ka hona jwa tjere ke hore re ithute ka mareka. Jwale Satane ke mang? Satane ke eng? Ha re shebe hore na Bajude ba ne ba reng. Bajude ba ne ba nka Satane e le motho, mme ba ne ba mmitsa ka mabitsobiso ba ka re motheetsi, bana ba ka re e mobe, bana ba re moqhekanyetsi, bana ka re dragoni, ba re noa ya kgale, ba re moleki. Mabitso ana a hlahile ha sa wele maemong ao Modimo a ne a mmeile ho ona. A neng a mmeile ho ona, mabitso ana a hlahile jwalo ha sa le lemong boo. Mme pele maemo a ona le ho ona hobane mabitso ana ke reng jwale Satane kapa motheetsi kapa e mobe kapa a hlahile ka morao hore a we sebakeng seo Morena Modimo a nang mmeile ho sona. Maemo ha ya pele ne le boemo ba phatsimo, e ne le motho ya phatsimang, e ne le Lucifera ya phahameng phatlalatsane, a ikarabela e le lenyeloi le leholo le ikarabelang tlotliso le ho phahamisa tlotliso ya Morena Modimo. O nnotshi ke re o ne e le yena monga ya e leng yena ha o kametse manyeloi ohle a shebaneng le tlotliso kapa thoriso ya Morena Modimo. Mme ba ne ba mmitsa ka Seheberu ba re ke Hallel, Hallel, Hallel. Ka Seheberu o na bitswa jwalo hore Hallel e ne tlo bitswa ena Satane, e seng le Satane, e neng le Lucifer, hobane e ne le moo ho thweng lentswe leno o tla fumana ho ntsweng leno ho hlaha lentswe lena haleluya, haleluya, e leng ho supa ya tshwereng ditaba tsa thoriso. Ha wele mono maleng hona teng ke moo a ileng a bitswa ka mabitso ao ke seng ke a boletse mona. Wena o re Satane ke eng? O re Satane ke mang? Wena o ka reng? Mono mo tla fumana sebaka sa ho ngola di-comments tsa hao, nka thaba ko ngola di-comments tsa hao mona wena o ka re ke eng? Ba bang ba Kreste ba dumela hore ke motho, empa ba bang ba re ke matla a itseng a teng lefatsheng, matla a susumetsang ho sa lokang lefatsheng. Ke seo ba bang ba se bolelang ba ba Kreste, seo bohle re dumellanang le sona, e leng rona ba Kreste Easter le Bajude re dumellanang ka sona, ke hore ruri ho na le matla a sebetsang bobe hore bo be teng le hore botote lefatsheng, botote ka hara dipelo tsa rona, botote lefatsheng. Fela ra dumellana kaofela hore ho na le bobe, ho na le matla a mang a itseng. Matla ao a sebetsa ka hara dipelo tsa batho, a ya kena le ka dikerekeng. Matla ao a kena a duke tshebetso ya le tshebeletso ya Modimo, a e dube tshebeletso ya Modimo, a kgone ho sebetsa pusong, ka hara puso, ka hara mmuso, ka hara mebuso ya dinaha. Matla ao a teng. Sena ke seo mareka a se lemosang batlang ho utlwa efankgedi ena e ngotsweng ke yena, hore tsebang ho na le matla ana, mme yena o itse ke Satane. Le ha o le jwalo mareka o lemosa babadi ba efankgedi ena hore
Modimo o fane ka matla ho hlola moleko ofe kapa ofe, ho sa tsotelle hore na o tla ka tsela efe kapa efe. Thuto ena ya mareka e supa nnete ya hore ho lekwa ha se phoso. Phoso e ka hlaha ha re hlolwa ke moleko, hobane jwang kapa jwang re tla wa. Moleko sepheo sa ona ke hore o leke owe. Haiba re kekeng ra ema ka tsela ya hore bele re tle re hlole moleko, mme ha o so bala Mateo, o so bala le Luka, o tla fumana hona Jesu o ile a hlola ka tsela efeng tabeng eo. Ha ile bobe lefatsheng bo tsamaya jwalo ka mollo wa hlaha lefatsheng, hape o jwalo ka lefu le tshwaetsanang. Le ha o le jwalo, re hlola ka mehla re le bahlodi ka Jesu Kriste. Ke kopa hore re qetelle temana ena ya 13 mme manyeloi ana mo sebeletsa. Jwalo ka Bajute ba ne ba nahana ka Satane e le motho, ka mokgwa o tshwanang ba ne ba nka manyeloi e le batho. Re se re ile ra bua ka manyeloi thutong tse ding tse fetileng tse ileng ra etsa. Teng re ne re bontsha hore manyeloi ke barumuwa ba romelwang ke Modimo ho tataisa batho ditseleng tse lokileng. Manyeloi ka bona, ha re sheba ho tshenolo kgaolo ya bosupa temana ya 11, re fumana a tseba ho kgumamela Modimo ka tsela e kgethehileng. Manyeloi ao a ile a romelwa ho Jesu ho ya mo matlafatsa ka hara diteko, meleko lefelleng. Hona ho bolela hore mang kapa mang meleko a ka e fumana. Ba phelang hona jwale, wena phelang hona jwale, tseba o ka fumana moleko. Re ka fumana matlafatswa ha re feta ka hara meleko eo ba bang ba ka reng ke e thibang ditsebe kapa e thibang letsatsi. Mmina-thoko yena wa re, o ke a re, "Anthe Jesu o ne a mpona ha ke lela jwalo, a mpitsa re tlou, o fole matswalo." Moleko ofe kapa ofe o fetang ho ona, Modimo o ntsa re tadimisa, o ntsa re tadimile, ebile o santse a lokisitse tsela ya hao ho hlola. Kgotso ya Modimo ha ebe le wena. Ke kopa hore haeba o bona hona le moo o ka etsang subscribe, penya moo mane mo ka bona hona le comments, a go kenye comments tsa hao. Morena Modimo a be le wena, a o baballe thutong ena ya rona ya borobedi ka jeno. Kgotso. Penya moo o subscribe. Kgotso. Morena a be le wena, re tla bona thuto e hlahlamang. Ke a leboha.